Bismillahirrahmanirrahim. Apa kabar teman-teman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Saya mau sedikit bercerita teman-teman tentang pengalaman saya ruqyah ya. Ini semoga insya Allah ini bisa menjadi pembelajaran ya untuk kita semuanya. Jadi satu ketika ada sepasang suami istri ya datang ke klinik kami dengan mengeluhkan kondisi istrinya ini beberapa hari itu nggak bisa tidur ya. Keluhannya adalah batuk kering dan juga sesak napas. Lalu saya wawancara ya, bertanya dengan maksud mendiagnosa berkaitan tentang apa saja yang sudah dilakukannya ya. Dan beliau menyampaikan sudah mendatangi beberapa dokter dan juga rumah sakit dan diberikan juga obat ya. Namun beliau menyampaikan belum ada perubahan yang secara signifikan ya untuk kesembuhannya ya. Lalu beliau sampaikan juga sudah beberapa hari ini nggak bisa tidur karena kondisi batuk yang tidak kunjung berhenti ya, susah sekali mau tidur karena ya batuk terus ya berulang-ulang ya. Dan ketika datang ke kami pun ya, dari awal datang ya sampai menjelang pas terapi itu batuk nggak berhenti. Lalu kami lakukan diagnosa dengan ngobrol, diagnosa dengan melihat matanya, lidahnya ya. Masya Allah ya, ketika kami cek ya ada indikasi sindrom marah yang berlebih ya, sindrom panas yang berlebih yang disebabkan oleh amarah yang terpendam. Nah, ketika saya tanyakan, beliau lalu menyampaikan tentang keluhannya ya, merasa marah dengan sikap suaminya ya, dan ini beliau pendam ya berhari-hari dan menyebabkan emosi marah itu meluap-luap yang ada dalam dadanya dan itu berdampak kepada organ paru ya. Alhamdulillah kami lakukan tazkiyatun nufus ya, kami arahkan bagaimana caranya buat menghilangkan emosi negatif itu. Lalu saya diskusikan dengan suaminya agar beliau mau memaafkan atau meminta maaf kepada istrinya ya. Yang awalnya berat, alhamdulillah perlahan-lahan kami nasihati, suaminya mau mengakui kesalahannya dan meminta maaf, dan si istrinya yang awalnya berat ya karena saking kecewanya ya, perlahan-lahan alhamdulillah ketika beliau menyampaikan bahwa saya ridho, saya ikhlas, saya maafkan suami saya, seketika wajahnya berubah ya. Yang tadinya merah, hitam, merona ya langsung